era primitivo, se haya un de pro-atleten en de deporte, de bodybuilding, cual es Gideon Hellement. Gideon, ¿cómo viene cerca nos de Colorido Sport? Mi nombre es Dele Vidente, mi nombre Gideon Hellement. Mi nombre es FB Elite Pro, acá en Ibira. Mi nombre es físico. Ok, bueno, la ganó tirar un vistazo arriba y físico aquí. Así un pose que lo voy a hacer arriba stage. ¿Esa aquí está cuál pose? Esa aquí está front pose. Ok, esa aquí está un front pose. Ando, ¿puedo dar un ronche para atrás también para nos mirar? ¿Puedo dar un pose? Shonan, esa aquí está un atleta pro de la área de bodybuilding. Gideon, ¿qué es el deporte aquí significa para vos personalmente? Moja, probeer je dat in pensap bij elke drenthe die de porte ki. Aanvoorwaar mag je met de drenthe denje. I tabata douche si, pero. De porte ki ta hopi douche, pero in ames eta difícil. Di kon eta difícil. So we don focus hopi. We don focus hopi den el local ko de bisu ne stress, rabia, ke men dieet. Hopi ko so ten ek men de kon. Pero tu esfuerzo nan kubata hasi al fin di dia bota haya toh e beneficio nan kubata haya di jeta hasi ele, ok? Sí, seguro. Okay. Awo contanos un regimen di bo con bo training ta ensera. Mi training ta ensera obi bon, dus so ya yeah, eta duro si tin dia pero ya yeah, ma costuma con ya capo si. Sí, mane awo ki si botin ku bai bo gym. Contanos mane ja luna ki kubata hasi like botasi barica o botasi loma si sí, bueno esta cambia tu dos semanas esta cambia mene jaluna que me tomo mene así chest cu bicep entonces chamar esta pía cu botate pía chara son lomba sina entonces de bo categoría na cua peso bota cu misa hinsa cada un día machina bueno bo coach no va na bo con bo curva ta entonces esta manda un mene qué peso. Então, cada 2 semanas vou subir. Meio com 2 kg, 3 kg, assim eu vou subir. Ok. Então, nós acabamos de conversar com o presidente de Ebon, senhora Augusta, ela disse que é parte de mais caro e é parte de comimento. Sim. Agora, explica-nos um dia ver como a dieta está. Meinta, está recheada de trempanta, papa quaker. Mi tari nyo ebeta arroz ku steak, arroz ke man si sou. Sou sin nada. Si. Ku pem eko ezeda dispeit. Antos, jes nor ta apple ku selder, unor arroz ku galinha, 4 or arroz ku galinha trobe, 6 or galinha plain. Pero ome se pisa nang, ke man. 100 gram? Si. 150 gram de arroz, 125 gram de galinha, assim na. E ando batin cheat day si denje? No. Nenhum chide? Sim, já não até já domingo, você sente que dá. Oh my God, bastante atende, sim, para botar bom, pero whack a body bom, para botar bom. Está off-season. Está off-season, ainda mira nada off, na dia, pero essa aqui está off-season, Shona. Nós temos diferentes pessoas que estão whack, nós que estão interessadas para começar com o deporte de bodybuilding. O que você tem para fazer para você, para se nem hora não começar, não começar a ir bom dia? Eu tenho que fazer bastante, nunca não, give up que man nunca me não mané vá para trás para ir no judabo vá que ainda é a saúde positivo que man se coste com mané porque com se vou gostar vou gostar se vou gostar não lá que ainda influenciado não. Well, Gideon, para nós é um prazer para dar uma luz riba atleta na profissional maneira. Ah, você sigue que bom trabalho e off-season aqui está sumamente on, mas agora você tem um on-season também. Nós lo seguimos passo na para manter nós, pessoas que nos seguem riba Facebook, com o deporte de bodybuilding que sigue crescendo. Sim. Danke na você. Danke na concurso a suporte, meu bom. Me lo me sigue también, saca cara y corazón. Well, de ahí pues, Gideon Hellement para Bosnán, del Colorido Sports.